Ami pite tu ni hin masanga pana TP media in jui zingo Biren audio tape lik thu Supreme Court nin atan thu hi jani Supreme Court nin KUKI Organization for Human Rights te apani ate pi utolhonin ama honjong ti chu Kohur ten Supreme Court na affidavit apilut uvin he thu hi hin seidi uhin jawaji hin mipi chengin abula pana achai negeya inavet wa inangai chai divin masapenin tipna kahan nei hi atopinga lupai jenglau han en Biren Singh audio tape chung changa KUKI Organization for Human Rights Kohur hon Supreme Court na case file abolo chu Supreme Court na thutan na chu achil hajengin Supreme Court ne hi en Biren Singh osu audio tape recording chu holchilna anai sa dingin National Forensic Science Laboratory NFSL ho koma anapilut uvin ahin hichi holgilna nei dinga anapilut ho National Forensic Science Laboratory NFSL ho chun hichi audio tape hi tempered kibol ti chu kisiam lamdanga Supreme Court na kipilut ahi danin anaphungdo uvin hichi Biren Singh audio tape recording chu original ahi loje achun di ta in holchinla kinai theita poi atiwa Supreme Court na anapi nunguvin chuchung chang thuahin thuta khat hongpot do kitan hi hiche thuta hongpot do pen chu ipiham itile NFSL ho koma audio tape recording kipi ki thot hi full audio chu kipi anahipon National Forensic Science Laboratory ho hi abongbonga kitanbonga anakithot jordan anahikitnin chule hiche thua mo pu na nei Manipura cybercrime hon athil bolu hi NFSL National Forensic Science Laboratory ho koma Supreme Court nin hichi Manipur Chief Minister Lui en Biren Singh audio leak tape recording anapi u eho kukite tha chimit na ding thu a adei de asaina chule 3 May 2023 a aman pan ala na thu asaina zo se chu Manipur Police a Superintendent of Police Cybercrime mo popa lamkai na chu abongbong bonglia kitan clips chamcha cha minute nga zong thinglo kitan sa clip zo chu ana thot zo danovin pu Benjamin Mate chairman KUKI Organization for Human Rights chun affidavit na chun ana sein ahi aman asai be na chun hichia audio tape recording ama hon ti chu Kohurin apilut wa minute som relegate le 46 seconds a saw ahi in itidana hitia hi umthei ham tin alungdon na thu asein chule Manipur Police a cybercrime lama mo pu na nei SP pa le aloi ho chunga sangta in thimmo ana chanin hi Manipur Police Cybercrime hon National Forensic Science Laboratory NFSL ho athop do audio tape recording li ho chu second som thuma saw minute khat le second som ni lege na saw second som thum legu ma saw to minute khat le second som li lesagi a saw hin original audio recording a kuna ama hon adei lalai ala da u alhan chil that wa athop danovin KUKI Organization for Human Rights chun affidavit na chun a savin hi Center Forensic Science Laboratory CFSL in hichi audio tape recording hi nivejen akul chilwang oven Supreme Court in anapompi ipovin National Forensic Science Laboratory NFSL a hol chilna ding thupi api nung zengin jong Manipur Police Cyber Team hon hichi audio tape recording chu thingkeya anathotlovu hi KUKI Organization for Human Rights Kohurin hichi audio tape recording chu Supreme Court thupi dungjui chun private laboratory khat truth lab ma holchilna ananei sa ovin ahile truth lab hon hichi audio tape recording chu Manipur Chief Minister Lui en Biren Singh also ahin ama auto akito mong nai ti chu 93% akito e ti chu report anapi na wachun anajaw sa ovin hi hichi truth lab son report api uchu KUKI Organization for Human Rights hon Supreme Court na file ana bol saw chu ana hikit tan hi chutia audio clip recording jong phata National Forensic Science Laboratory NFSL hinga Manipur Police Cybercrime hon apilo nungochun KUKI Organization for Human Rights hon Manipur Police ho chunga ta sananeu cha jong kanei tapu win KUKI Organization for Human Rights hon Supreme Court hinga
nge na anapilut uvin affidavit file anaboluvin chuchi en Biren Singh osu chungchanga holchil na nei ding chun special investigation team SIT team khat sim do hi hen tin Supreme Court hinga nge na ananei hi National Forensic Science Laboratory hon Supreme Court hinga report hen pilun uchu KUKI Organization for Human Rights hon zani masa ni simsom leko November ni chun anadon but uvin counter affidavit file anaboluvin ahi chuchi en Biren Singh audio recording chu forensic examination bolding chun KUKI Organization for Human Rights Kohur hon Supreme Court muna audio tape recording chu athingkai minute som liget le second som ligup ma saw anapi lu chu forensic examination boldinga thotlowa clip som cha clips libo ana thot naw chunga KUKI Organization for Human Rights Chairman pu Benjamin Matay in kidang asa na thu ho ana phongdo in hi Manipur Chief Minister Lui and Biren Singh Holum na audio recording nidan khat thingde chu record ball pan Justice Lamba Commission ho hi ngazong affidavit puma kichi ta anapi lu nu chu hitan ahin la tu ge hin en Biren Singh chungchanga hi action I macha la na akinei nai poi tin KUKI Organization for Human Rights Chairman Benjamin Matay chun phongdo in Justice Lamba Commission ho hi Manipur gal le tol chungchang thua ngan sina an hiwin gal le tol kumni leke singding ahitan zengjong le tuge hin ama honjong report anapido hi laivin hi hitia hi India sunga thudi le ladi a thu su ho bola hul dodging the wire 10 hichi en Biren Singh audio tape recording ki bol ahin su langzo ahong viral zowa Supreme Court na KUKI Organization for Human Rights hon hichi thua case abol na wa hi hearing changem khat chu chi thla hitan ahin ama thu hi thu ki tandan hi iwelle Supreme Court jong hi langnei si nei na ane hitam ti hi do theidol ta hi in athu ki patna hi Supreme Court na Chief Justice jong hi thumvei ki helman hi kitan BJP in central government atu kid le au kilgoi pau jong Solicitor General Tasar Mehta hi kid hi in ama hi center in case ane na zosi a aman athu ase hi nabana CM Lui en Biren Singh khela dinga jong hi center in ama hi angan si hi kiji a hi government in center apo pet hi kito BJP party min sit na ding hi adei lo ma mau chu hi kinin hi chihoji a jong hi ama ho government tu sunga en Biren Singh chunga di ta thu kitan le amin sit na diu hi ichan ge ham khana hi India sung le wanu het dinga ding hi ji a hi a ukil pau Solicitor General Mehta hi agoi wa court proceeding ho zo se asu ge wa delay tactics a ki chi amu chu hi ki win hi chihoji hin nampi talung ne potin thudi le thuta a thu kitana detol pu jong achan ding dol achan theina dingin pu Benjamin Mate chairman KUKI Organization for Human Rights le ukila iman pau pu Prasan Busan jong keso phate ahin zo theina diwin nampi in tauna kop jing dingin tipna kan nei nomin tun pu Benjamin Mate ho limna neu khat ga ngayu hitiwin tunia Biren Singh Supreme Court case thu a isiu ichan hin chaita hitiwe Biren audio tape chu news a follow on ball ho chune het chi chu ke de ama sapina chu chi audio tape ki ma chu justice Ajay Lamba Commission koma e ho ni pi masang ge na ma koma yung chun min complain na bolin ai chu audio tape record bo on ai le muntin gamtin chu hoi la ya ichi pursue ki bol ama sapina hi chi audio tape chung chang hi ano sa ka se Meghalaya 2024 as KUKI in P assembly achun ani ki sei kom ichi in bin ichi he te ale chi wang hi mom sa po tin case bol tin la bol with ti pa ani ki sei ai sunga chun isunga ki lo na chu KUKI Organization for Human Rights in ichi in take up le kilong pin de ta chu ki hongan sina in P assembly jun in pi o hi chi ni pi o to lana chu Delhi aga ki chia justice Ajay Lamba Commission ng ki mo pi chung le dang agent government in Supreme Court appoint a ball ko man le kha ki thot ai ai the la chi audio tape link ro min ai chi he the la chi chung chang hi investigate nei bo pi win la action ni la pi win ta hi
Ichi commission Supreme Court in appoint a ball commission hin abana Minister of Home Affairs in ko appoint a ball Manipur boy na to kito a commission appoint a ball si komale kha kito nila koi macam initiative pala tapo ichi lalo padwa so hey tiala Supreme Court achi deta Supreme Court ichi hin ala Supreme Court ichi na wa Supreme Court hi ichi case sung chang hi judge la alin pin pa chief justice pa kora ki se ama noya na so ama thutan na noya thu ki se case so ki tiala mon aku tiala na tep hin piu chu sim thu ham itabong tep ham itabong audio tep mai khe pon hi tiala chi hi tep hi ama authentic hi lo pa chu hin prove in lang che palin pilot minati azu Supreme Court ni tan sei dung ju ya chu I hon truth lab kiti India dinga hi forensic lab la amin chi pe ne hin repeated pe azu truth lab ko ma chu audio tape chu verified ki boss ale truth lab report dung ja chu 93% Biren o hi it is on truth lab report and pe azu Supreme Court ai pi lo ro ni ala Supreme Court ai pi lo ro le le chu news a yong mun tin do song ki flash ni no de sensational hi Supreme Court ai pi lo jo banwa chu elanga government langa to hi case bolo hui ho hin Biren hilo cho case ki bol pi party who central government to Manipur government to case ki bolo to hi Supreme Court hi na Biren audio tape to hi that's so ala Supreme Court in Supreme chi report ki pizo wa ko na ipidi tam tale a central government le Manipur government fortune ki hon no he chi tape hi in forensic lab India government forensic lab test ka bol no win test ka bol sa win ichi report on so Supreme Court nivet pi na ti ai le cha to Supreme Court in ako tia le that ichi ni le hin pilot win ti so na sain me tarik li ke het khilwa le sun me tarik li so hin ai le me tarik li chu me tarik li chu hin te sunga zo an piu le amon manipulate and ball win or a result pa chu ichi audio tape result chu result du da lo kan pg chu Supreme Court lo hangin aso ne in mo so ke dem news a Supreme Court in mi amon ne hoi hu te go lo de ti chu Supreme Court in ichi government ukil pa na Attorney General of India to Manipur AG pa ko ma chun phona ne nei ai chi pa chu hin to Supreme Court in amo ko ma chu hichi audio tape chu a result adi ta pa chu gang tan te Supreme Court in pilot win ti hin to ani na Biren hichi audio tape expose yung ma ko na chu sunga hi government do na sa ta expose ng na central government do ai chu May 2023 May 3rd me ag boina ki panay Home Minister pan Manipur hong visit chu last week of May it's last week of May chu to Biren in audio tia ba sa ipin are Biren tum bom marta hai tin pa chu sunga chu Home Minister pan Biren in ho chu nga bom ki sana jangin tha chai ding ma chai dei go nge ti chu he ri it's audio tape expose hong ya ko na chu Home Minister in Biren ni ho aum sa he ti chu expose hong gi a chu ho ko na ki ven de nga chu adang nga ko na am ho zoom lo na de nga chu audio tape expose Supreme Court involve ko na chu Biren sing chu remove and bolo he ti chu I ho le ni he re pon India pom pa meeting lo sina se he ti chu a chai na tan se